No i myk. I Niklaus Far Cry, odcinek numer chyba 4. Może się uda przejść to teraz w jednym, o ile mi się nie będzie chciało spać bardzo. Ale wyspałem się, spałem 8 godzin. Wypocząłem. Przyjąłem posiłki, jeszcze przyjmę posiłki. Jest dobrze. Gramy. Good luck, have fun. To nie idzie przejść, bo tu parzy. Siema Nifres. Tu parzy. Co tu się dzieje? Co tu się Co tu się ogółem dzieje? Śmierć nadejszła już. Witam Devix. Siema DM, coś tam. Jezus, jaki nick nieprzyjazny streamerowi. Ulala, wulewu. Piotrula 28 drobne na 4-paka w promocji 10 zł. 4-paka przecież to jest na jedne piwo. Takie dobre. Dziękuję bardzo. Będzie zakupione. Jutro akurat grillek, także przyda się. Tu się coś zrobiło. No i Nifres, ale no ja nie wiem co tam, no ja nie wiem. Streamy, żeby tam były, no. I to na razie tyle, bo no ja na razie po prostu nie potrzebuję strony. To było tak, ja mówiłem o tym na zaś, żeby to było, nie? Rezerwowane, nie wiem. Albo akty tam swoje gołe wrzucać, no nie wiem, no. No ja myślałem o... Kurwa, serio. Ja nie wiem, no. Co na stronie internetowej? To samo co u Dawida. No i niech tak se będzie i wszystko. Na razie. Żech się wystraszył. Ej, a czemu to się nie tego waszy? Ile to dupca? No, dobrze. Dobrze. Siema perła, ale wyparzył jak dzik, dziczały. To pamiętam z wczoraj, mówiłem, że tu serce bije, byłem już bardzo zaspany. Widziałeś coś? Słyszałeś to? Dobra, to już jestem bardziej ogarnięty niż wczoraj, bo wczoraj już tutaj nie dotarłem. Wyborni z nich strzelcy. Siema Norox. Wyborni, żeby nie powiedzieć wyborowi.
Siema Rafał. Twitch prowadził streamowanie w małym opóźnienie. Nie wiem. A kiedy było duże? Ciekawy nawet ten stream. Nawet ciekawy. To nawet spoko. Dobra. Słyszałeś to? Chcesz więcej? Podoba się umieranie? Strzelę ci w twarz! Gdzie on jest? Dobra. Siema Wolfeo. Wal się, koleś! Przywyknę. Pogryź mnie w dupę! Po co im przeszkadzać? Kiedy oni się tak grzecznie bawili. Co pije Radlera? Czyłeś aferę? Nie, Rafał, nie mam czasu śledzić tego ostatnio. Kto to wymyślił, że to takie wyciśnięte, wybrzuszone? Słyszałeś? Kurwa. Ale mnie swędzi nos. O, panie. Masz przerąbane, koleś! Chcesz spróbować? Kurwa. Co oni tu sobie... Ale... Jeee! A co to tak? Uwaga. Na. Chcesz więcej? Na. Na. I na. Wszystko w porządku? Ja. Bei uns alles in Ordnung. A jeszcze te skurwole. Doyle, te rzeczy są ogromne. Co to do diabła jest? Słyszałem pogłoski. Najemnicy nazywają je grubasami. Uważaj na nich, są dobrze uzbrojeni. Tego już sam się domyśliłem. To są nibębeny. Poddaj się, koleś! Już się poddaję, chwila. What the fuck? Jak jest... Jakie one mocne. Co to za hałas? Nie wiem. O, stary! O kurwa. Piotrula 28 kurwa drogie te piwa pijesz 30 zł. Dzięki Piotrula. Chcesz Nie no trochę? drogie tam, zaraz drogie. Ej, 3 headshoty, nie? Siema Ola. Ej, chcesz trochę? W ogóle gdybym nie wiedział z jakiego roku ta gra, uznałbym, że deptasz po podziemiach w Westworld. No, nie wiem o czym mówisz, ale okej.
Tłoczno umie? Jak tłoczno umie? W tym sensie tłoczno. Siema Patty. Patty Rzeszowska. To tam w Azji mają net? Patrzcie jaki nibęben. Patty, tak będziemy wyglądać, jak dalej będziemy się tak żywić, jak się żywimy. Zajebiście w sumie mieć taką bazukę zamiast ręki. Nie jest źle. Masz premium. Siema kracik. Wykończona i spłukana. To wykończona to jeszcze, no spłukana gorzej. Ale... No nie, bo oni tu walczyli. Czy dużo tej fabuły? No jeszcze trochę. Ja coś źle poszedłem. Tu może? Nie. No w starych grach nie dawali wielkich strzałek, gdzie trzeba iść i... To jest utrudnienie. Tam chyba. Deszcz pada, a tu nie pada nic dzisiaj. 26 stopni. Chica jak być. To może... Znalazłem go! Halo! Koń się obalo. Poddaj się kolej. Skopię ci tyłek! Chcesz się ze mną spróbować? Co tu się stało? Zabił swojego. Siema Kaslepaj, siema Ochocki, wszystkie frakraje? Nie. O kurwa, ten byk. No. Nie, ja nie tak jak Dawidek. Gotikowy. To są za długie gry. Ja sobie chciałem... Co to było? Co to było? Tu się mordują. Typ się pyta... Co? Nic, no nie widzisz? Wszystko w porządku? Jakie debile. Masakra. Oni powinni być wdzięczni, że ja ich zabijam. To jest akt łaski. Oni są tak głupi, że oni się męczą. Ich trzeba dobić. Jezus. Ach. Ty kurwa, paruwo. Jeden sub. Ewentualnie 7. No, ja bym... Przyjmuję... Ja nie jestem jakiś super wybredny. Zasadniczo biorę wszystkie ilości. Mogą być podarowane, mogą być niedarowane, mogą być z Prima, mogą być kupne. Przez PayPal, przez... Mnie to jest... dosłownie za jedno. Ja jestem tak ugodowy,
Jakby twój kolega się uparł, to mógłby się dość szybko rozprawiać z tymi gotikami. Wystarczy poszedł wtedy przed grą nie w trakcie. No ale o co chodzi? Przecież Dawidek bardzo ładnie gotiki przechodzi. Hej! Idziesz w piach! Kurwa! Aha! To... zaraz, jaki to... Jakie to bez sensu zrobiłem teraz? No i to właśnie nie tu. Co? Jezu, co go tak rzuca? Znalazłem już po tobie. Masz przygotowany, koleś. Co się wystraszyłem? Niech się potopią gnoje. Ja Cicho, nie śmiać się. Czemu ja w ogóle nie odzyskuję energii? O, dobra. I shut my pants. Siema, stodoła. No o co chodzi z tym? Że ja nie mam tego. O, teraz idzie. Wolę współczesne Far Cry na wesoło. Współczesne Far Cry to jest kpina i plucie w twarz takim ludziom jak ja. Ludziom poważnym. A jak ktoś temu przyklaskuje, to niech się czuje współwinny. Ten jest na wesoło, jak Mikołaj się boi. Dobra. Patty, będziesz łamana. Obejrzymy, kto się będzie śmiał. O, i to jest najlepszy w sumie karabin, jaki można dostać tutaj. Chciałbym zobaczyć go w kinie na horrorze. No kurde, nie być taki mądry. Bo żeśmy byli na horrorze i
baliśmy się podobnie. Tu jakoś szło na ten granatnik chyba się przełączyć. Coś takiego było. Patrzcie, jaki wesoły. Wesoły Romek. I level ukończony. Potrafię być poważny, to nie znaczy, że muszę podzielać dyspozycje do ogólnie ciężkich klimatów. Panie, ale weź nie filozofuj. Brzmi, jakby tam była strefa wojny. To jest strefa wojny. Na wszystkich kanałach odbieram to samo. Siema Kapi. Jak one biją silnie. O wy kurwy z małej chałupki. Czy widać moje wiadomości? Tak! Ogółem widać. Kaj jest ten? No nieważne. Najlepiej kieruj się na południe, do głównych archiwów. Powinieneś tam znaleźć Wal. Sam się wal. Siema introwertyczka. Zajmę się tym. O. Ale... Kto to był? Ojej. Co się dzieje? Widzę cię. Arłaja, elo. Tak, no. A tu są mutanty, co mają broń. To już jest podupione. Nie, niech oni z nimi walczą. To mi jest nawet na rękę. Snajpera to ale trzeba ściągnąć. Gnoju. Z tego nie idziesz tak kręcić fajnie. O, to już walło. Ale trzeba je powyzabijać, póki my są wyżej, bo potem będzie niewesoło. Elo majster. Ktoś... To jest, ktoś go zabił! No, takie są fakty. Czy jak strzelę w rakietę, to wybuchnie? No, nie wiem, panie. No te z rakietami to są najmocniejsze chyba. Dlatego trzeba uważać. Patrzcie jaki Thanos. Trochę taki Thanos. I no nie jest niebieski. I nie jest Thanosem.
Jak to się robi? Kuźwa, rzuciłem... A tutaj, Dobra. Czemu ciebie nie ma na urodzinach u Patty? Jakiej Patty urodzinach? Jaka Patty ma urodziny dzisiaj? Znam dwie, z czego żadna na pewno dzisiaj nie ma urodzin. Co ty mi tu nawijasz nudle? Dobra, teraz cicho. Czy to F2000? Ten karabin? No na pewno nie. Ach, ta para jest tak gorąca, że można by się upiec. To jest wzorowany na G36. Coś tam. Ja mam dzisiaj urodziny. Ja, Patty ma dzisiaj urodziny. Możecie jej zrobić prezent. Dać pieniędzy trochę na przykład. Co to za hałas? Cii, nie ma żadnych hałasów. To ci się wydaje. Siema, grosik. O, tu nie przejdziemy. Albo suba. Jak ty już masz suba? Ała. Żeby ktoś tu kupił. No. No to wiadomo. Straszne dźwięki. O Jezus Maria! Trochę mało HP. Nie, ten widok jest epiony. Nie chcę. LOL. Te etapy tu są ciężkie dość, bo jest dużo tych frajerów i tak męczą bułę. On jest. Szczęście nie podążają. O kurwa. Podoba się umieranie? Ja, walczcie se, walczcie, fajnie, fajnie. Ała! Jaki chłop. Najlepsze lądowanie. Nie, co? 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 Jak to? Może autem?
Nie wiem. Może autem paradoksalnie. Shit. Kto tu harka? LOL? Ty co? Ku. Jezu, zaś se czat przewinąłem. Przez tą grę dziwną. Dobra. Nie dobra. Aha, a to się coś z czatem dzieje jednak w ogóle. Mi się teraz nie ładuje w ogóle. LOL. Nie widzę wiadomości niczyich na czacie. Nawet nie mogę wpisać swojej. Jaka beka. Znaczy trochę beka, trochę nie. Panie, no tak to jest, nie idzie streamować. Ciekawe. Nie widzę czatu w ogóle. O! Pojawiło mi się Chiri, by być numerem 1. To jeszcze nie było przed chwilą. No nie mogę dalej pisać na czacie nic. I nic nie widzę. A na innej przeglądarce jakbym wszedł? Jezu. Sorry, swędzi ucho. Twitch Niklaus. Aha, czyli coś się obsrało z Twitchem w ogóle. Co mi pisze Nifres? Pozostawiając nie dysponujesz wehikułem czasu. Nie no, ja na swojego streama wszedłem teraz normalnie przez Edge'a, ale... Jak odświeżę to... Normalnie przez... No to jestem, no. Ale na czacie... Nie idzie pisać. Ani go nie widać.
To ciekawe, powiem wam. I się nie ładują w ogóle jakoś tak... Coś się zjebało. Tylko nie wiem co dokładnie. Dobra. Nie wiem... Nie wiem co z tym zrobić. Czy tak nie idzie grać. Raczej grać idzie, ale... Streamować już raczej nie. Czekajcie. Czy to się tak dzieje wszędzie? To się nagle zrobiło. Jakbym se wszedł na Twitcha całego tego. Są posiłki! Ruszamy! O, Warzone gra w Call of Duty. Dobra, i na przykład wchodzę, nie wiem, no do niego. No jasne. Nie wiem, czy nie trzeba będzie... Wyłączyć streama chyba, nie? Aha, dobra. A ludzie próbowali, rozumiem. U niego też nie działa. Uważaj, kluczuje. Nie grupować się! No jasne. Ciekawe, czy tam ludzie gadają tego ja to takie widzę, czy ty też Nie. Napisał do mnie nikt, że nie gadają. Że jest coś źle. Ja włączę streama. Ale co da włączenie, wyłączenie streama, jak tak jest wszędzie? A u Łosia? Łosiu smutny, to chyba to samo. O Boże, doktor. Ramzes poleciał. Wrażliwi powinni zasłonić uszy. Knajpa za szynkę. Nie mogę puszczać muzyki, bo mi to z YouTube'owe. Aha! Wystąpił problem z czytywaniem pewnych danych na tym kanale. Ciekawe. Tu też. A może to był sabotaż i specjalnie postrzeliłem koleżankę. Co roka? Rok miażdży. Jednak. Właśnie widzę 6-0, kurczę, że on tak na tych customkach nie gra, ja nie wiem. No nie chcę was tępić tak strasznie, obcych to mogę, nie? Kurwa. No pozostałe odświeżać. Tam dostaliście łomot, nie? No dostaliśmy, no. Ale i tak miałem dobre wyniki tam. Nie, w ogóle fajne mecze były, w sensie takie, one były niby 4-1 na przykład wygraliśmy. Ja mam ale wcale nadzieję, nie że było tam takiego, już że- zespół Ale fajnie mieliśmy komunikację. specjalnie szkolonych małp. Komunikację mieliśmy dobrą w teamie. Mimo, że mieliśmy wymaginowanego. Nie Daliśmy wiem, radę. czy wiecie, ale wymaginowany jest moim menedżerem teraz. Co? Tak. Co on menedżeruje? Właśnie. No będzie się, że nie wiem do końca. Dobra, Roki tak nie gada do czatu, to jest trochę niemiarodajne, no nie wiem. Dobra. Nie wiem, no ja nie wiem co mam z tym zrobić. Nie ma czatu, wątpię, żeby restartowanie streama coś pomogło akurat. Na telefonie też nie. Dobra, no co ja to po prostu spróbuję przejść przynajmniej jeden etap, może się naprawi. W tym czasie.
A, bo kiedyś to był Twitch, kurwa. Możecie wiadomości wysyłać przez donaty. Albo w treści suba. Jezu, nie tak chciałem wylądować. No i rozumiesz, na końcu ten słoik zostaje zakręcony. Czuję się, jakby mnie zmysłów pozbawiono. O, jeszcze w treści bitsów można na przykład. Wszystko można. O ja. Żryj to! Żryj kupę. Ciekawa walka. Jaki... Tafon. Dobra, próbujcie co chwilę odświeżać. Znaczy, ja nie wiem, jak to u was wygląda. Ja wiem, że u mnie wygląda tak, że nie mogę nawet wiadomości napisać na czacie. Kuźwa. Zabili Twitcha. Radziecka agentura. Nie ma innej opcji. Zajmę się tym. Może przejdziemy szybko na czat jakiś Interi albo Onetu. Co prawda nie tu chciałem. Ej, czekaj. Aha. Nie wyświetlają się ikony pod streamem. Czyli się coś obstrało. Dokumentnie. No to nieźle. O, widzę, że follow wpadł tutaj od Rediego na przykład. No ale... Kurwa no. Jak żyć? Czyli to nie jest problem tylko z czatem, ale ze wszystkim. Pisze do mnie Grechu. Jest komunikat, że na fonie, że odłączono od czatu, nic nie da się zrobić. No nie no, w sumie bez sensu. Ja się zapytałem, czy to ino umie, a przecież u tego, u Łoza było to samo, nie? Bez sensu pytanie. No nie wiem, co to się stanęło. Dobra, słuchaj, Grechu. Pisz mi na Facebooku. Albo nie, bo przecież czat nie działa w ogóle. To między sobą ludzie też nie mogą pisać. Zróbcie coś! Zróbcie coś, ratujcie Twitcha! Ja pierdzielę. Twitch padł. Ej, Grechu, a stream leci? Jak leci stream, to mi napisz na telefonie. Łapać go! O! A, stream leci. No dobra. No to aby stream leci. To słuchajcie. Nie wiem. Jedynie pozostaje nam czekać. Co za gówno, że tak brzydko powiem.
Dobra, tymczasem ja tu muszę to jakoś przejść. A nie jest łatwo z taką ilością HP. Tam go trochę powkurwiam. Ja mam nadzieję, że tam już właśnie cała drużyna, kurde, tęgich twitchowych umysłów po prostu w tym momencie całą energię swoją skupia, żeby tu rozwiązać ten problem. No lepiej, żeby tak było. Powiem wam, że angielska w siaciu i na fajs brzmi lepiej niż strzelę ci w twarz. Dobra, tylko teraz muszą być apteczki gdzieś, bo jak nie, to się i tak można... nic. Nie, no powaga! Gdzie apteczki? I są za las. No kurwa, serio. To będzie irytujące. Znaczy już jest. Jaki shit, no. Odcięci od komunikacji. Przyszła majówka. Ludzie kulturalnie chcą wypocząć przy streamie. Nie tu! Ja pier... papier. Łapać go! Łapać go! To trzeba... Zrobię ci nową dziurę! Spokoj. No nie! No nie! Ja muszę tam ładnie wylądować. Rób Irca. Nie no, i co ja będę Irca robił, jak jest cały Twitch zdupiony, jak się nie ładuje, jak ja nawet nikomu linka do tego nie wyślę. Bo nie widać nic u niektórych, nawet tych kwadracików pod spodem, pod streamem. A niektórym jeszcze się w ogóle nawet nie ładuje stream. Tylko wyskakuje, że materiały, których poszukujesz, są już nie coś tam. Coś się zjebało. No, że to powinno być naprawione momentalnie. Ja się teraz poczułem jak na Twitchu 6 lat temu. Dobra, spróbujmy metody na auto. No jedź! What the fuck? Co to ma być? Jakie to głupie. Ja tego nie przejdę. Ja tego nigdy nie przejdę. Nie no! Ja nie chciałem tu lądować!
Muszę jakoś tak... O. Nie! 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 Nie tutaj! Nie teraz! Ej, nie wiem, kurde, ale no przecież włączenie i wyłączenie streama nic nie pomoże, skoro to nie jest moja wina. To nawet nie ma co próbować. Aha, jest pułapka. No kurwa, serio! Nie przejdę tego. Czyli jak wleci 25 sub, to tu pisać rafle. Zróbcie coś! Nie działa. Ej, ale to nie działa wszystkim streamerom na całym świecie? Czy ino w Polsce, albo ino... Nie wytrzymie. Jeszcze tam siule. Kurde, gaz! Nie no. Dobra, zabij. Zniszcz mnie. Jakie to śmieszne. Nie wytrzymie. Dobra. A to jest 7. Aha. Spróbuję sobie... Ile może się coś takiego dziać? Kurde, to jest Twitch, a nie ePulse. Ja pierdzielę, to powinno być... To powinno być już naprawione 3 razy. Jakie gówno. Ja wam mówię, zaczęła się wielka wojna informacyjna z Federacją Rosyjską. Doprowadzi cię prosto do archiwów. Na początek zaatakowali to, co najważniejsze. Twitcha. Wiedzieli, gdzie uderzyć, żeby nas zabolało. Niech pan prezydent Andrzej Duda przedzwoni tam do Kremla. Kurwa no. Aby na czas, żeby streama mojego szło pooglądać, no.
Kto strzela? Czemu nie mogę... Czemu tu jest niewidzialna... Czemu tu jest niewidzialna ściana w ogóle? Jakie w tej grze są debilizmy momentami, to się w głowie nie mieści. Dobra, odświeżę se. Wy też odświeżajcie. No nie wierzę. To już jest... Jak tyle już nie działa, to mówię wam z czystym sumieniem. Można już robić aferę. Już można... Kurde, kręcić dym. Soreczka, kumple. To się w głowie nie mieści. Grechu nadaje z frontu. U doktora Disrespekta też nie działa czat, więc ogółem się zdupiło. Powiedzcie, jak żyć w takim wypadku? Ja rozumiem. Odciąć wodę. Gaz. Skopię ci tyłem. Prąd. Odebrać mąkę. Olej. Ale czat na Twitchu, żeby nie działał przez tyle czasu, to się w głowie nie mieści. Jako ona jest sexy, taki jest szlagier. Że to się w głowie nie mieści, jako ona jest sexy. Ja się staram żartować, bo sytuacja jest dramatyczna. No. Także tego. Co na to, ja się pytam, możni Twitcha? Czym oni się wytłumaczą? Co się stało? Co tam się... Kurwa, zablokowałem się. No poważnie? No zablokowałem się, nie wyjdę. No nie wyjdę z tego, no. Tył, przód, tył, nic. Nic, uwięziony. Udupiony. Twitch nie działa, ja zablokowany. Będę odświeżał co chwila z nadzieją. O, coś się kręci. Gówno się kręci. Nawet nie. Dobra, ja wybieram seppuku harakiri. Teraz taki twardy. Lol. Do czasu. Ale potem kamizelę pójdę, tylko nie będę tak głęboko tam po prostu właził.
O Jezus! Nie wiem, czy ja przeżyję z tyle HP. O! Tak, sprawdzam, czy Donate działa. Donate działa, Robert. Czyli niektórym się te kafelki wyświetlają. Dobrze, już mi się, raźniej mi się zrobiło. Dzięki, Robert, za 5 zł. Już mi... Ten co? Już mi raźniej. Żadziol. Mogłem mieć auto, ale wolałem nie mieć. O! W Wolfeo no to jest skandal z tym twitchem. Mam nadzieję, że ktoś pójdzie za to siedzieć 3 złote. W ogóle jakaś zmieniła się Iwona. Dzięki, Wolfeo. Ja mam nadzieję, że... Ja wam powiem tak. Ktoś za to beknie. Ktoś za to beknie. Nie wiem kto. Ktoś za to kurwa beknie. Będą wyroki. Będzie prokuratura. Będzie postępowanie karne. Ktoś tutaj straci głowę. Bo to nie może być tak. WYPUSCIE czat z więzienia. Halo, halo, odbiór. Dzięki, Arwaja. Jak wam tam jest? Dobrze wam tam jest? Droga mamo, jest mi tutaj dobrze. Jest ciepło. Mam co pić. Jedzonko. Dobrze mnie traktują. Wow. Zajebiste to było. Perfekcyjne. Idę po tą kamizelę jeszcze raz, ale spokojniej. Kur! Jak zawył. Jak to było, jak mówi baba do tego hopa. A teraz mnie wypierdol. A on wypierda. Już mi siada na głowę, przepraszam. Ale no sytuacja jest, sami rozumiecie. Wicie, rozumicie, jak to mówi Michalkiewicz. Wicie, rozumicie, towarzyszu. Sytuacja jest poważna. Nie ma żartów. Żarty to się już dawno skończyły. Aura, ja tu wszystkich terroryzuję w tym więzieniu. Wzywam pomocy, Katpa. Pomocy do... Dzięki, Wojtas. No jak pomocy do więzienia to nieźle. Albo wy tam na jakimś Discordzie siedzicie. Aby tyle. Tak. Uwolnijcie czat na Twitchu. Release the Twitch chat. Dziękuję, Darex. Wypuśćcie mnie! Halo! Jestem uwięziony w ekranie komputera! Do dupy jedzenie. Tęsknię za schapowym mamy. Wypuśćcie mnie! Jestem uwięziony w komputerze. Jezu!
Ej, są jakieś darmowe czaty, żebym ja... Czekajcie. Gdzie byśmy mogli pogadać? Sex chat. Nie, to nie o to mi chodziło akurat. Nie dają kraftów, co to za więzienie w ogóle? Skandal. Bo kiedyś można było wziąć czat z tego. Ten ircowy. Ja bym sobie musiał założyć kanał na Ircu tutaj. Kurwa, nie wiem. No nie mogę, nie mogę z wami nawiązać łączności. Innej niż treść donate'ów. No czekamy, no ile, ale to już kurde minęło. Ja pierdyle. Ej, może przez Instagram. Ej, możecie mi wysyłać te. Możecie mi na Instagramie wiadomości wysyłać. Nie wiem. No nie, no musimy kurde czekać, no, aż naprawią. Czy ma ktokolwiek jakieś info? Co się stało dokładnie? I czy to będzie naprawione? I czy ktoś w ogóle nad tym pracuje? Kurde, mi się mylą klawisze. Ja się czuję jak w tym horrorze Pontypool. Paski pogrubiają, uwolnijcie niewinnych. Ej, co jest? Na ekranie... Może Discord. Ja nie... Ej, co jest? Na ekranie jest ten. Na ekranie jest czat. Jest! Jest! Uwolnili! Hurra! Jesteśmy wolni! Małpa na czacie! I subek wpadł od Ferbozu! Jezus Maryjo, ale jaja! Panie, no nie wytrzymie! Uciekliśmy z więzienia. O matko. Gulasz wieprzowy. Gulasz ognisty jest całkiem zajebisty. Dobra, zeruję i zrobimy sobie za niedługo losowanie, ale... Przejdźmy, aby... Kurde, te parę tych etapów. Matko, jakie to było straszne, nie? To było okropne, traumatyczne przeżycie. To było gorzej, dokładnie. Grüß Gott aus Rybnikov, Gruß aus Beuten. Temat Jabba. No nie oszukujmy się, to był koszmar. Jak wypadł cały świat. Dokładnie. Ja normalnie się poczułem, jakby mi grunt spod nóg odebrali. Stany, od razu wiecie, momentalnie stany lękowe, panika, suchość w ustach, potliwość dłoni, zanik erekcji. Jezus Maria. To zewnętrzny obwód archiwów. Spróbuj ominąć bitwę i przedostać się do środka głównego budynku.
od głodu, wojny i zepsutego czatu twitchowego. Zachowaj nas. To nie są jaja. Ludzie o słabszej konstrukcji psychicznej to już mogli mieć jakieś próby samobójcze. Dziś przeżywam po weekendowym melanie. No niezły musiał być. Siema Goodlas. Głąbniczowskie pustki. Powiem tak, byliśmy po drugiej stronie. Byliśmy w piekle. Wygląda strasznie. Jest okropne, jest o wiele gorsze niż myślałem. Ja pierdykam, to było coś strasznego. Nie jeden sznur był wiązany, mogło być. Zięcia Gorola. Znalazłem go! Siema Johnny. Się kiwał taboret. Kurwa no. Fa? Serio? Ja pierdykam, co się dzieje? Jak pojebany. A, nie mam naboi. Ja walę. Nie mam naboi w ogóle. Mam do pistola ino. Fira pierwszego. O panie, nie, Fir jest za straszny. To chyba, żebym miał majtki chłodne te na pan skupione. Nie, ja nie mogę teraz umrzeć! Kurwa. Przepraszam, że tak brzydko powiedziałem. Geniusze? Siebie. Ktoś go postrzelił! Ktoś go postrzelił! Kurwa, bych się... Czy one tu mają jakiś słaby punkt? W głowie na pewno. Apteczkę. Proszę. Ej, to słuchajcie, zrobimy tak. Losowanie gry lub gier do 120 zł zrobimy sobie o godzinie 00000000, o północy. I tak macie wolne, to nie mówcie, że idziecie do pracy, bo nie idziecie. Siedźcie, oglądajcie. Żeby kto chce, to sobie jeszcze słupka mógł kupić. I tak dalej. Ja robię. Nie gadaj, że robisz.
była, serio. Tę makietę bąkolową podsyłałeś co do waszej prezentacji. Nie. Prosiłbym, żeby ktoś podesłał. Na przykład Arwaja, albo jakiś mod ją wkleił, żeby ona była przypięta. Siema Pocahontas. O i właśnie i ta ankieta, ważne dla mnie i dla Dawidka, żebyście odpowiedzieli w niej. A nie idzie jakoś dać, żeby ona była przypięta na górze? Cały czas? To by było, o to by mi chodziło. Teraz mnie zabiją. Wynośmy się stąd. Dajcie mi, skurwysyny, apteczkę. No przecież jak ja mam tu grać? Kurwa. Serio? Ej, a jak ja bym spróbował pominąć, mi się w zasadzie nie wydaje takie głupie. Nie! Raus. Pieprz się! Siema Cthulhus. Myślałem, że ty w Far Cry 5 grasz. No. Pomylić takie gry to... Siema Hultaj. Kurwo! Przepraszam, nie wiem. Ja po prostu jak nie umiem długo przejść jednego fragmentu gry, to już mi noga chodzi. Niczym się nie różni. O, w ogóle. Oprócz tego, że to jest całkiem inna gra, nie? Nie można ciszej tej gry. Nie. Cicho. Ja muszę na pałę, bo tego inaczej nie zrobię. Dobra. Zajebiście. Cudownie. Przecie w siebie. Halo! Tak tego nie zrobię chyba. Może... Tutaj?
Nie mamy też... Dobra, no nie no, trzeba ich zabić, no. Najgroźniejszy mutant na świecie. Naboi. Tak się strzela. Tak to jest. Umarł? No. Dobra. Podoba się umieranie? Kurwa mać. Nie mam HP, jestem... Nie żyję, ale żyję. To jest taki paradoks właśnie. Paradoks Far Cry'a. Skocz z klifu. Sama se skocz z klifu. Serio? Nikt nie miał apteczki z nich. Akurat dziś, akurat w tym momencie. Co za przypadek. To niestety nie jest apteczka i mnie to przed obrażeniami różnego rodzaju nie ochroni. Do której streamujesz, mordo? Napisz do mnie jeszcze raz, mordo, a będę musiał cię usunąć z tego czatu. Nie wiem, do której streamuję. Do takiej godziny, ile będę miał siłę, ile będę miał ochotę, ile mi się ogółem będzie chciało. W każdym razie o 12 robimy losowanie do subów. To jakby ktoś jeszcze nie miał suba, to może sobie kupić. To jest główny budynek. Wal jest gdzieś w środku. Powodzenia. Ja nie mam HP, a oni mi każą walczyć. No, to jest ciekawy pomysł. Okej. Będzie jeszcze inna gra? Nie będzie raczej. Ale to nie jest moje znienawidzone pytanie. Nie mam
znienawidzonych. Idź! Zapomnij o cholernym centrum kontroli. Niewiele z niego zostało. Pieprzę to! Wynoszę się stąd. Wycofać się! Ochraniać naukowców! Ruszać się, ludzie! Denerwuje. No ja się denerwuję też, ale to nie przesadzałbym tam, że znienawidzona. Apteczka, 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 apteczka. Polak czy Niemiec? Ale myślałem, że już wszyscy wiedzą. Tak, udało się. Dobrze. Apteczka z finisz. Val powinna być gdzieś w tym budynku. Tak, ale niewiele zostało z tego miejsca. Więc się nie przemęczysz szukaniem. W tym zespole budynków przechowywali króliki doświadczalne. Jeśli jeden z nich znajdzie Val przed tobą, będzie martwa. Racja, już idę. Śmiesznie to było powiedziane, tak dziwną emocję miał w głosie, tak w zasadzie brak. Jesteśmy niedaleko końca. A to te kurwiszony niewidzialne. Mam wrażenie, że znalazłem jednego z twoich króliczków. A ja padłem. Co tu się dzieje? Bug? Is this a Reebok or a Nike? O, Nike. Streama mi przerywa. No to kurde se odśwież. Kup se suba. Przede wszystkim. Na jakim etapie gry jestem? Pod koniec. Kurde, Katulus, omijasz streamy, nie masz suba, a ja wiernie śledzę twoje YouTube'owe całe te... Może nie wiernie, bo nie zawsze mam czas, ale... To on! Zwalę cię! Wal się, kolej! Chodź tu do cholery! Nie mamy kasy, szaleńcy! Bądź ostrożny. Tam się dzieją dziwne rzeczy i nie mam zielonego pojęcia o większości z nich. Tam się dzieją dziwne rzeczy. Co ty nie powiesz? Ja byłem dzisiaj na Ja nie mogłem dzisiaj być na streamie, bo ja dzisiaj byłem w Katowicach na zakupach. Jestem usprawiedliwiony. Mama mi może napisać karteczkę, jak chcesz. Siema, Michu. Ej, to pamiętam, robiło takie wrażenie. Jeszcze 10 lat temu. Wizualnie. Dalej. O! Ja chcę jeszcze raz. Dziękuję bardzo, Sleepy Morphy. Nie, dzisiaj burgerka nie jadłem. Dzisiaj jadłem pizzochę. Burgerka jadłem wczoraj. A co ja jutro będę grał? Słuchajcie, jutro nie dość, że jest 40 u ciotki. Siostry mojej mamy młodszej. To potem idę na grilla. To będzie dzień pełen pozytywnych wrażeń. Co się kryje jakiś... Czekajcie. Czekaj, sam się gdzie.
Costello, nie filozuj. Bo ci pęknie głowa. Bo dupa. Ale no to tu powinno być. Znaczy coś tu się powinno dziać. Dobra, już wiem, gdzie trzeba było iść. Access restricted. Czekają, a... I zaś tak mało HP. Jezu, ale te gry to robili kiedyś trudne. Nie wytrzymie. Ta bateria obok mapki, no to jest bateria, na przykład latarki. Jestem raczej noktowizora, który nie wiem jak się odpala w sumie. No to już wiem. To jest w sumie termowizor. Jest tak potrzebny, choby wcale. Is this the Reebok or a Nike? Oh, Nike. W ogóle... Tutaj ta gierka przypomina Duma. Trójeczkie. Kojarzycie? Giereczkie? Dobra była. Bardzo dobra. A ja tu za chwilę zginę. Przez termowizor widać niewidzialnych. No tak, ale bez tego też, tylko słabiej. Jest bardzo intymne ma relacje, jak chodzi o te apteczki. Takie można powiedzieć nawet, wydaje mi się, trochę zbyt. On to bardzo przeżywa po prostu. Co za warszawskie końcówki? To są warszawskie? Nie wiem, ja tak do beki gadam. Jack, pilnuj się. Crow wysłał Dej mnie kurtkie kurtkie. na ten obszar. Mają walczyć z Triganami, ale chętnie wpiszą cię na listę swoich trofeów. Tak, wiem. Pa. To się trochę zaskoczyłem. Dej mnie kurtkie. Od tych autochtonów z Pragi. Ja? To może. To ja jestem, okazuje się, autochton z Pragi. Z Bytomia. Ale w Warszawie łącznie przez całe życie to byłem, jakby zsumować, kurde, z tydzień. Albo lepiej.
To ja już jestem taki, można powiedzieć, rodowity warszawiak. Siema, Chris. Można powiedzieć Warsaw man, born and bred. Czysty. Czysty warszawiok. Elo Niklaus, w piątek matura z Polaka, trzeba się uczyć. Jak w piątek? W ten piątek jest matura jakaś? Siema kozak Forite. Ale my tu byli... No byli. To gdzie jest ta słynna ostatnia winda towarowa? Super mega odlotowa winda ostatnia towarowa. No w piątek polski, poniedziałek mata, we wtorek Anglik, ustne... A matura tam! Kurwa się przejmujecie. Patrzcie, ja się nie przejmuję. No. A Elkę Legi na czole pokażesz. Nie, ale mogę zaśpiewać. Czarna Elka w kółeczku się mieni. To jest Legii, święty znak. Dalej nie znam. A to słyszałem w miodowych latach. Kurde! Wy mnie zagadujecie o głupotach, jak zawsze. Nie, Metedżyt, nie słyszałeś. A ja potrzebuję odnaleźć windę. Wielka Erka. Erkę to na szubienicy mógłbym ewentualnie namalować. Z czystym sumieniem. Ruch, chorzowskie. Nie. Wiadomo. Wzium! Siup! Tu oddział Mantis, ani śladu Carvera. Zaczynam przeczesywanie obszarów 3 do 7. W porządku. Oddział Mantis, melduj, jak tylko teren będzie czysty. Przyjąłem, bez odbioru. Over and out. Legia Kurczak zaśpiewasz? Panie, to są dzieci. Upewnij się, że teren jest bezpieczny. Tak, tak! Jesteś... Co tu się stało? O kurde! To są lepsze... To są takie lepsze cwaniaki z tego oddziału Mantis. Mają noktowizory, czaderskie stroje, super karabiny, a i tak giną w kontakcie z jakimiś, kurde, zmutowanymi królikami. No i to właśnie jest takie trochę... Widziałeś coś? Z jednej strony przykre, a z drugiej to wciuli to mnie, bo to wrogowie. No. Ruch to ino radzionków. Ruch radzionków. On po prostu mega lubi. Ej, czemu z niego się dymiło coś? To jest naprawdę Far Cry 5. Teraz cię dorwę! Kto powiedział, że to jest Far Cry 5? To jest Far Cry... Co, bolało? Bez kozery powiem 10. Ale nie wiem, czy i nie więcej. Kurwa, to miał być flash. Ugryź mnie! Gdzie? Co? Co mówiłeś? Mistrzowski żarcik. Żarcik mistrzowski to jest pomylić to z Far Cry'em 5.
Nie, Far Cry'a nie będzie. Dwójki, ani żadnego innego. Według mnie tylko ten jest na tyle godny uwagi, żeby go streamować, bo trójkę już streamowałem. A dwójkę przeszedłem. A reszta jest... Reszta jest niewarta uwagi. Piątkę przeszła Patrycja, to tak trochę jak ja bym przeszedł. To się w konkubinacie dzieli, to tak w sumie jak ja bym tą grę już miał za sobą, to już obowiązek jej przechodzenia spada ze mnie. I tyle. A tamtego prehistorycznego i tamtego jeszcze jednego to mi się nie chce grać. Nie wygląda to interesująco. Jak wrażenia? No jej wrażenia były pozytywne. Kurwa. Ja. Niklaus mnie napadka. No nie. Słyszałeś to? Słyszałeś to? Teraz cię wszystko w porządku? Tak. Dobra, pomału, metodycznie. Powolusiu. Dobrze. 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 Someone else wants to come. Siema Herman, szczęść Boże, witam. Mi się głos złamał. Kurwiorze się kryją. I tam jest jeden gdzieś z tą bazuką. Siema namiestnik. Ja. Przepraszam, tak brzydko powiedziałem, ale... Krycie! Ty! Co tu się stało? Zesrało, ao. Ja się oświeca i tak mnie widzą jak na dłoni. Okeja. Kiedyś bywało tu żwawiej. A tam... Ty tam wiesz. No. Jestem karany dramatycznym systemem autosave'ów. Wszystko w porządku? Przeżyjmy to jeszcze raz.
Czekasz na jakąś grę, na nowego BF-a. Drugowojennego. A, w ogóle, jutro Nvidia o 9 rano. To jest importante info. Ty tam! Hey, you there. Tak, Nvidia o 9 rano. To nie żart. Podupiło cię. Ty! Se uważaj. Nie zastanawiałeś się nad kupnem PS4? Tak, zastanawiałem się. 9:11. A 2 godziny i no? Tak z ręce jeszcze nie było. Nie no, robiłem w jeden dzień streama koło 8 odpaliłem. Co odwoziłem swoją do Katowic i potem wróciłem. I nie spałem w nocy, spałem 1,5 godziny w nocy. I potem na streamie mi się film urywał momentami. Ale pociągnąłem tam z 4 godziny. Także można. Ale nie polecam. Masz prawo jazdy, Niklaus. Nie no, co pan? Po co mi? Czemu? O, pff, super. Wizja psa. Jones 1 mały welcome gift dzięki Niklaus za pomoc w niezgoroleniu kompletnym przez te parę lat Inwars Hał 51 zł. O Jezus, panie, takie pieniądze ogromne. Jo, takie pieniądze nie widział na oczy. Jezus Maryjo. Dziękuję pięknie w imieniu Niklaus Pieron Company Enterprise SPZ OOOO GmbH spółka ZO. Jesteśmy panu bardzo wdzięczni. Mój brzuch bardzo panu dziękuję i te wszystkie burgerki, które się w nim znajdą. I piwka. Ja pier... Ty frajerze. Siema Daria. Co op? Co wam się kojarzy z tym cy? Dajcie jakiś przykład słowa na cy. Uwaga, ja pierwszy. Ciul. Tam jakaś jest snajper. Cebula. A, jest tam. What? Jak my zjebaliśmy, nawet nie masz pojęcia. Siema, Wiktoria.
Ale co ci chodzi? Ja nic nie zjebałem. Jak mi dupi fajami przez okno. No normalnie... Ktoś mi chyba ekstra stoi pod oknem i kurzy cygarety, bo nie wiem. Jak to dupi. No nie wytrzymie. Nie wiem, mieć kogoś tego jest, to święto se kupimy. Nie! Nie jest wszystko stracone. U mnie jest czynny sklep. No tam meta. Spokojnie, są czynne. Na piekarskiej są czynne 2. Tam, no nie pójdziemy do Tesco na pewno, ale sklepy są. Tu są 2 obok. Takie co będzie jakieś tam wuszty jakieś będą. To może nie będzie jakiegoś super mega jedzenia spersonalizowanego, ale coś tam będzie. Wódka. No będzie jedzenie normalne, mają mięso i jakieś tam ciustwa. Się wpisze, co jest czynne w Bytomiu albo w Katowicach we wtorek i ten. Na pewno będzie. No tu są 2 obok, no to. I mam jednego wuszta w chałupie i te. Ale piersi z kurczaka to już muszę wydupić, bo są po gwarancji od chyba tygodnia i już się na pewno zepsuły. O Jezus, polałem się aż mi z ryja leci. Ej, namiestnik, jak już żeś przyszedł, to mógłbyś na przykład na odmianę pierwszy raz w życiu na tych streamach, jak żeś był, zrobić coś pożytecznego. Czyli całkiem przeciwnie do tego, co żeś przeważnie robił. I na przykład mógłbyś sobie kupić suba, albo namówić kogoś, żeby ci tego suba dał. Nie, Patty, nie ominęło cię losowanie. Ale... Losowanie będzie o 12. Ale weź już nie wygrywaj, co? A dasz szansę innym. Bo ludzie potem mnie podejrzewają, że tu jest jakiś niegodny proceder i że tu są tematy tak zwane łóżkowe. A to przecież nie jest prawda. Patrzcie, jaki smutny. Wygląda jak stary od mojego kumpla. Dziwne. LOL, pomniejszyłem se czat. What the fuck? O. A co ty, Niklaus, losujesz? Jak co ja losuję? No to co ja mogę losować? No gry losuję. O, to jest taki etap przesrany tu. Ale można Ty, on żyje? He! Żył! Ale jaja. Jak tam snajper źle? Jezu, przewija mi się ten czat. A po co ty te gry losujesz?
Dobra, to nie będę losował. To Piotrula jak wygra, to nie dostanie. Żartuję. Nie ma żartuję. Teraz to już po wszystkiemu. Miłoszek. Losowanie kappa. Miłosz, zdążyłeś. Losowanie za 20 minut. Minet. No i elegancko. Ja to szanuję, cenię, respektuję. I tak trzeba właśnie... I tak trzeba żyć. I tak trzeba żyć. A nie jakieś tam... nie wiadomo co. Tak się żyje. Dobrze. Dobra, nie będziemy generalnie może środkiem ciś, bo to tak jest troszkę jakby niebezpiecznie. Pa! Taratatata. Co tu się dzieje? No! Co się... No! Wolę pechty iść. O, ty kurło. No nie. Gdzie? Ty, stój, czekaj. Nie wierzę w to. Patologia. Patologii. Patostreamerzy. Zostało HP. Stan HP wyliczony na pół centymetra. Prognozowania nie przeżyjemy. Siema Tesla mysn. Ci zara posiety. Jezu, może tam będzie apteczka. Nie było. Ale teraz stąd zejść. Może jakaś kamizela, aby. Dużo to dało, nie? So much.
Nie, ja mam teraz tu walczyć. Chyba was coś boli. Jak ja mam walczyć z tyle HP? No dobra, dali trochę więcej. O. Wszystko w porządku. Ale się złożył. Ała, oj się tu szczypi, I need apteczkas. So much. Kot czerwony, kot czerwony! Tfu, jaki czerwony. Nie, nie teraz! Spokojnie. Tylko spokojnie. Niech się bawią. A masz! A masz! Niech się chłopcy bawią fajnie. Ja poczekam. No, podarować subskrypcję namiestnikowi to generalnie trochę jak pojechać do Dubaju, będąc modelką i mieć nadzieję, że szejkowie nie będą ci robili kupy do buzi. A znaczenie tej metafory pozostawiam wam do rozpracowania. Ale w każdym razie dzięki Daria za taki szlachetny gest. A, ma ci oddać. No to w każdym razie i tak dziękuję. Prezent dla ciebie, koleś! Czemu oni mówią koleś? To nie jest postal. Co prawda to sama Prezent dla ciebie, ale... koleś. Dobrze rzucili tym granatem. Trochę im nawet pomogę. Straciłem kontakt. Bo nawet ich lubię. Co do... Kryć się! Potrzebujemy wsparcia. Co do wuja. Ja ci dam granat, ty. Straciłem kontakt. Znaczy, ten dubbing nie jest zły. On jest komiczny często. Ale nie jest jakiś super zły.
Nie jest oczywiście też jakiś super dobry. Siema Lord Nikram. Ale jest przynajmniej zabawny. Ja mam nadzieję, że tu gdzieś będzie leżała cudowna apteczka. Apteczka Boża. Może tam się ten levelarz już będzie kończył. Fajnie by było. Idź, a ja się poszkrobię w głowę. O. Także zostało jeszcze 10 minut do losowania na ewentualne uzupełnienie subskrypcji, jeżeli ktoś jeszcze nie poczynił aktu zasubienia. To jest, że tak powiem, wymagane. No i co? Czemu to nie działa? A. Lakier do paznokci wylał mi się na dłonie, a nie mam zmywacza do paznokci. No to... po wszystkiemu. I trzeba szukać nowej baby, ta już jest zepsuta. Nie będę taki, kupię sobie sam XD kappa. Kupię sobie sam XD kappa. Dzięki panie paszteciarzu. Mroczny, mało tego. Dobrze, to za niedługo robimy. Losujemy. Jak tu się przełaziło? Czy tu się coś wysadzało? On na pewno wiedział. Nie chcę powiedzieć. A! Słuchaj, Jack. Udało ci się przejść przez obszar stoczni, więc powinieneś być teraz znacznie bliżej Val. Ja papier. Oni mnie tu... Tak. Słuchaj, Jack. Udało ci się przejść przez obszar stoczni, więc powinieneś być teraz znacznie bliżej Val. Niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie. No nie mogę skakać! Co za... A bo one tu nie umią wejść! A umią strzelać? O, ktoś tam przyszedł do nich. Nie ma tego.
siebie. Ja wam życie ocaliłem prawie, a wy takie coś? Jakie Judasze. Siema Nevermind. Judasze. Mało tego, Judasze Iskarioty. Zabierz doktora Dreista, szybko! Nadchodzą! Spróbujemy ich tu zatrzymać! Nadchodzą. Jedną z gorszych rzeczy w tym dubbingu jest to, że te dźwięki są tak zrobione, że my kompletnie nie mamy pojęcia, czy to było powiedziane 2 metry od nas, kilometr, z prawej, z lewej, z góry czy z dołu. Ich rozmieszczenie w przestrzeni jest w porządku, totalnie Tam jest! w Idziesz zasadzie, w piach. mówiąc krócej, nie istnieje. Podoba ci się? Żryj ołów! Żryj kupę. Podoba się mi. Ulala, wulewu. Co się stało? Siema Marot. Pamiętasz, była jesień. Nie pamiętam. To on! Gdzie on jest? To. Wypuszczaj się, koleś! A masz! Niech się bawią. A masz! Wszyscy na mnie. I jedni mnie nie lubią, i drudzy. I jak tu funkcjonować? No, wręcz się nie da. Tak zwane fire control. Shit! Nie ten granat. Kurwa, kurwa, kurwa! Dobra. Elitarne oddziały Triggera zablokowały drogę do wieży i zapobiec przechodzeniu Triggerów. Znajdź drogę do pomieszczenia ochrony, żeby otworzyć drzwi. Jak się ciulają. Idziesz w piach. No, chodź! A póki co w piach, to tu łazi Zabiję diametralnie cię! kto inny. Cholera! Zgubiłem go! O cholera. Czy to dubbingował Major? O cholera. O cholera.
This is Major Suchodolski to Brown. Prosto między oczy, frajerze. And the stars look very different today. Co to za dźwięk? Czas na gibały. Nie, bo wy chcecie wygrać i iść spać, a ja wam nie pozwalam. Siedzieć i oglądać. Dobra, już robimy. Patrzcie. Hodują Lenina. Ale beka. Dobra, na YouTubie sobie zrobią ludzie, przewiną sobie. Na YouTubie jest taka magiczna funkcja przewijania. Proponuję z niej skorzystać. A ja w tym momencie rozlosowywuję grę do subskrybentów mojego kanału. Robię sobie takie zastrzeżenie nowe. Wy wybieracie grę, ale ja wybieram, na jaką platformę wam ją dostarczam. W sensie, że jeżeli gra kosztuje 50 zł na jednej i 120 na drugiej, to ja wybieram wam tą za 50 i możecie sobie za te 70 zł, co zostało, wybrać drugą grę, oczywiście. Ale ja generalnie wybieram. Dobra. Patrzcie, żeby nie było, że coś tu utajniam. Czekajcie, gdzie to jest? Tutaj, o. Patrzcie, oddzielam bogatych od bogatszych. 1 maj, pierwsze losowanko. Open. Piszcie. Kto chce wygrać, oczywiście. Zróbmy to szybko, sprawnie i gramy dalej. Bo już dużo tam nie zostało. Dobra, już. Dobra, myślę, że przy tak małej widowni to każdy już, kto miał wpisać, to się wpisał, także pozwólcie, że poczynię odliczanie od 10 w dół, po czym wybiorę zwycięzcę. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ognia. Johnst. Co? Dołączył do Twitcha 1 dzień temu. Serio? Czy to jest jakiś błąd? To w takim razie gratuluję. Czy jest na czacie? W dalszym ciągu? Jest. No i dobre. No to panie, wybierz sobie jakąś grę do 120 zł. Tak, żebym ci mógł, ale do niej dostarczyć klucz. Czy przez Steama, czy przez tam Kinguina. Wolałbym nie na G2A. No i daj znać na szepcie na Twitchu. Ale tak do jutra bym prosił, bo potem ludzie sobie przypominają po miesiącu i Niklaus, a to jeszcze aktualne. Nie, przedawnia się. A przedawnia się wtedy, kiedy ja stwierdzę, że jest przedawnione. Dobra. Zamykam.
Subscribers off. I kontynuujemy tą morderczą przygodę. Także gratuluję, polecam się na przyszłość. I tego. To idę w kimę. To idź. A tam wszystko zagazowane. Hansa z Rybnika Warszawy. To już drugi po fewku. Wyimportowany ze Śląska do Warszawy. No szkoda. Ale i takie koleje losu się też zdarzają. Planet Earth is blue and there's nothing I could do. Tak śpiewał. Sami wiecie kto. Nie Voldemort. Znalazłem go! Już jesteś martwy! Żryj to! Chcesz trochę? Wszystko w porządku? Jezus, te ich pytania. Co tu się stało? Te ich pytania. To jakaś masakra. Giną ludzie, masakra, piekło, to przy tym nic. A typ... Coś się stało? Co to było? Co jest? Mam nadzieję, że to był ostatni przełącznik. Halo? Kolega obok niego wysadzony granatem. Wszystko w porządku? Tak. A co ma być nie w porządku? A gdzie te wenty prowadzą? Dubbing jest beznadziejny w prawie każdej polskiej produkcji. Dobra, wymieniamy gry, gdzie jest dobry polski dubbing. Moje osobiste typy to jest tak. Brothers in Arms. W zasadzie... Nie, pierwsza i druga część. Battlefield Bad Company, Battlefield Bad Company 2. Tomb Raider, no Wiedźminów nie wymieniam tak jakby, bo oryginalnym głosem Wiedźmina jest język polski, nie? Unchartedy, nie grałem, no ale dużo oglądałem, też jest dobry. Max Payne'y, to prawda, Max Payne'y. God of War, o, Bad Company 1 nie było polskiego dubbingu. A, faktycznie. To było te inne na konsolę. To dwójka. Fuck. Postal. Do Postala bardzo pasował tam ten dubbing taki dziwny, sztuczny. Trochę. Gothic, o, Gothic. Co prawda nie grałem, ale ostatnio Dawidek w niego grał tyle, że prawie się czuję, jakbym go co najmniej przeszedł. The Last of Us. O.
No, by się tam jeszcze poznajdywało. Może. Ej, a gdzie to jest ta ostatnia? Call of Duty World War... O nie. O nie, to na pewno nie. Ten, Larry. Larry miał fajny dubbing i... Ace Ventura. No w inne gry nie grałem, to nie, a nawet nie widziałem jakoś więcej, to nie mogę powiedzieć. Kurwa, i teraz będę tego szukał milion lat. Badziew straszny. Mi się podobał. Czekajcie, muszę obejrzeć co na tych. Ci ludzie polubiewają. Dobrze. Jest dobrze. Stalkery. Tylko, że w sensie stricte to w Stalkerach nie było dubbingu, nie? Jezu, ja muszę iść na kurs pisania na telefonie. Bo to jest... nie potrafię. Tu. I się będę kręcił jak gówno w przerębli, bo nie wiem, gdzie jest ostatnio znana pozycja Walerii. Walerię. Jeszcze se czat przewijam. Przez te kulanie tą rolką. Krzysztofie. Nie tędy na pewno. A w Stalkerze to kto to tam to... Mirosław Utta? Robił tego lektora? Chyba? Nie wiem. Nie pamiętam już. No to tędy tam nie. Aha, aby uzyskać dostęp do windy, no to ja powinienem uzyskać dostęp do jakiejś windy. A Stalker po angielsku to musi być dziwne. Tukaś? W tej grze się baguje skakanie. To jest problematisze. Ebit. Tak to nie wejdziesz. Raratonga. Bo ty po prostu nie idzie. Idzie. A to jest takie wejść i se kurde wyjść. A, miało to sens.
Kurde, no nie wiem, no. No ja nie wiem. Tu były, a może tu na dole? Kto tam harczy? No nie, no tu nie ma do windy. Mexicano. Kurde. A, disguised. Chcieli dobrze. Is winda? Chyba ja. Siema Dariusz. Niech tam sobie walczą. Strzelę ci w twarz. Rozerwę cię na strzepy. Tam jest. Nie mam sumienia im przeszkadzać. Trochę pomogłem nawet. Tak, tak. Tak, tak. Tak, tak, nie, nie. Kapitan Bomba. No ale my tu mówimy o grach i raczej nie o takich, które mają oryginalny język jako polski, no bo to wiadomo, że będzie spoko. Chociaż, że nie zawsze wiadomo, ale przeważnie. Siema Michelito. Tego nie idzie otworzyć. Widzisz coś? Co to za hałas? Z pewnością. Tam jest! Rozwalę cię na kawałki! Prosto między oczy, frajerze! Żryj to! Nie przeszkadzam. Skopię ci dupsko!
Podoba się umieranie? Idę po ciebie. Już po tobie. Jesteś mój. Czas na kopanie tyłka. Nie podskoczysz mi. Chcesz więcej? Wszystko w porządku? Jak małpa. Idę po ciebie. Człowiek. Jesteś mój. Jezu, jak tam się ktoś bardzo podnieca swoją pracą, ewidentnie. Ugryź mnie w dupę. Ciekawe życzenie. Idziesz w piach. Aktor wybrał najgorszy, tak. To koniec dla ciebie, koleś. Zdecydowanie jest średnio. Czas na kopanie tyłka. Dobra, Podoba jest ci się? poniżej średnio. Można wręcz powiedzieć, jest źle. No, nie umiesz doskoczyć. Czekajcie chwilę. O ty kurwa! No. Idzie tu bezpiecznie zejść? W sensie zejść po schodach, nie umrzeć. Ej, nie dochodzą mi SMS-y od pewnego czasu. Nie wiem, co się dzieje. Zapłać za telefon. No właśnie, kurde, zapłacone. Próbowałeś zrestartować telefon. Jeszcze nigdy. Jeszcze nigdy. Co to jest? Ej, można tym wyleczyć raka na przykład? Bo wygląda czadersko. Siema, Purple Gina.
utknąłem tu, Doyle. Jakieś pomysły? Droga do Val wygląda na odciętą. Załatwione. Dzięki za radę, Doyle. Dzięki za radę, Doyle. Spoko gościu jesteś, Doyle. Co jest? Jak ja jęczę pod wodą? Siema, Marek. Ale... Jak tu? Co tu? Tam jest! O ty kurwa. Tam jest. Tam jest. Ale jestem wielkim, złym, strasznym mutantem. A, patrzcie na mnie. O Jezu, jak jestem. Ależ ja jestem przerażający. Look at me. I am terrifying. Ej, jaka beka? Nie, to jest synchronizowane z czasem z kompa, bo to jest niemożliwe, żeby akurat był dobry czas. Ja, on się rusza. On jest synchronizowany z zegarem Windowsowym. Patrzcie. 2004 rok. W jakiej grze dzisiaj coś takiego jest? Chodźcie tu, sukinsyny. Chcecie jeszcze? O, jest Val. Mam złe wieści. Próbowałem wezwać pomoc z zewnątrz, by nas stamtąd zabrano, ale jest pewien kłopot. Co jest Harland? Krieger ustawił pole elektromagnetyczne blokujące transmisję na zewnątrz. Jesteśmy zagłuszani. Będziemy musieli je wyłączyć. Zabiorę was wkrótce. Co więcej, powinno mi się udać dostarczenie was do źródła pola. W pokoju znajduje się boczne wyjście, a ja jestem w jachcie na zewnątrz. To powinno nas doprowadzić do głównego obozu Kriegera. Może uda mi się tam rozejrzeć i znaleźć sposób na jego zamknięcie. Róbcie co chcecie, ale wieje, jak tylko dostaniemy sygnał do ucieczki. Nawet mi za to wszystko nie płacą. Jak ten głos do niego nie pasuje, to jest masakra w ogóle. Ten głos był spoko do kolesia z Postala, ale kurwa do tego Carvera jak pięść do dupy. Chociaż i takie filmy na necie też są. Żebyś wiedział, gdzie iść. Przy okazji... To byłeś ty, sukinsynu. Zamierzam cię znaleźć i rozszarpać ci gardło. Wiem, gdzie jesteś i już tam idę. Jack, przełącz się na nową częstotliwość. Doigrałeś się, Doyle. Twój przyjaciel wygląda na konkretnie wkurzonego. Do diabła. Wie, że tu jestem i może mnie namierzyć przez LSI. Do diabła. Musimy się spieszyć. Niech to dunder świśnie. To cyc z leksza kanciaty, ale... To ma Erek. Co to za jakieś pterodaktyle? A nie, chyba chubi po prostu, dobra. O cholera. Motyla noga Tomka Mazura. Ej, tu najemnicy są normalnie, nie? Tak w ogóle.
Tak ino gadam. By wyłączyć system, musisz zniszczyć wszystkie przekaźniki w terenie. Możesz je poznać po masztach antenowych. O ile dobrze pamiętam, na najbliższej wyspie prowadzono pracę z materiałami wybuchowymi. Przy odrobinie szczęścia znajdziesz ich tam nieco. Co tu się stało? Się zesrało. Znalazłem cię! O cholera. Ryby łowi jak w Metinie. O cholera. Znajdziesz ich tam nieco. No myślę, że tak w tej sytuacji każdy człowiek by tak powiedział. Właśnie w ten sposób, posługując się takim właśnie doborem słów. Znajdziesz ich tam nieco. Jest tych przeciwników tam nieco dużo. Zdupia mu pa. Co tu się stało? Ale jaja. Słyszałeś coś? Co? Ja słyszałem? Jak ja nic nie słyszałem? Zrozumiałem, że on krzyknął Sowieci! Przecież to nie bitwa 20 roku. Tu jesteś! No to zdemonetyzowane. Człowieku, człowieku, no może być, człowieku. Mom. Dobra, Doyle. Mam materiały wybuchowe. Świetnie, pierwsza wieża powinna być na północy. Jezu, a ile ich jest? Mam nadzieję, że mało. Kurde, jaka ta gra długa, jakie kiedyś długie gry robili. A, 3 bomby, no to tak jakby, prawda, można wysnuwać pewne wnioski na ten temat. Chyba, że 2 są tak na zaś. Głos mi nie pasuje do typa, lepiej pasował do tego z postala. Co ty dupisz? Dobra, tam jest jedna... Ciekawe, czy na bezdechu się uda przepłynąć z jednego brzegu na drugi. O, a tam... No dobra. Czym się Jones do zajść? Rafonik miałem podkładać głos. Śmiała teza. Bardzo śmiała. Wydaje mi się, że zbyt za. Tararira.
On wstał, stary. Wstał. Bengal jako lektor angielski. No, dziwne mają ludzie marzenia różne, ale takiego jeszcze nie słyszałem. O, co jest? Gówno. Śmiesz pytać, co jest. Strzelamy się. Oj, kurde, gemacht. To jest bazarowe spolszczenie? Nie! To jest jak najbardziej oficjalne, legitne. Tak, ta gra była spolszczona. Ale rozumiem, że jak ktoś tego nie wiedział, to może mieć pewne, prawda, tutaj wątpliwości. Wątpliwości a propos legitności. Nawet się rymło. O kurwa, a to jest ten wyjebany w kosmos karabin. Wszystko w porządku? Wszystko w porządku? A, no to... Wal się, koleś! Kurwa, serio. Nie, bo ja wcześniej wysnułem taką tezę, że to spolszczenie przynajmniej jest śmieszne, nie? No to chyba się... Dorwać go! Dorwać sekala. Ja się chyba muszę wycofać z tego. To chyba nie jest śmieszność, którą ja bym chciał, żeby ona była w ogóle. Tak wam powiem, mam takie poczucie. Wszystko w porządku? Nie. Fajny ten FM 2000, nie powiem. Sztosik. Brać go! No ale Max Payne'a już przełaziłem kiedyś to. Dobra gra, ale bez przesady. I nie chcę sobie też rujnować dobrych wspomnień, bo jednak o ile Far Cry graficznie jest bardzo spoko jak na ten moment według mnie po tylu latach, to Max Payne już gorzej. Zniósł ząb czasu. Że się tutaj tak poetycko wyrażę. Total Overdose. Oczywiście, że grałem Total Overdose. Bardzo lubiłem. Grało się, grało. Elo Wojtas. Hamuj gadkę piętą mordą ciach. Bajera. Czy nie mordą, ino mordo. Mordoro. He. Ale jaja. Ach, to sterowanie. Boże. Wiedziałem. Kurwa! I mnie zdradził. Możesz podłożyć materiały wybuchowe w pomieszczeniu nadawczym. To powinno spowodować zawalenie całości. Mogę? Dzięki za follow, Filip. Ja trochę nie widzę, bo mi się przesuwa ten mój ten. Przesuwa mi się ten mój taki program. Znaczy program, lista mi się przesuwa, bo jest coś takiego dziwnego, że jak ja scrolluję w tej grze, to scrolluje mi się wszystko. Jebnie! Ale jebnie. Zrobione. Dokąd teraz, szefie? Chwila. Jest. Na północny zachód od twojej obecnej pozycji. Fan Malika Śmietany.
Ale muszę się przyznać, że nie mam pojęcia, kim jest Malik Śmietana. No nie znam typa, no. Przepraszam, jeżeli to jest coś złego. Masz Nefel. No przecież nie udupię z tym czatem przewijanym. Czy główna postać ma tego samego aktora co koleś? Tak. Oczywiście, nie inaczej. Raczej nie inaczej. To się będziemy strzelać. Co to było? Nic. Ty. Ja. My, wy, oni, one. Co kurde, chwalimy się umiejętnością odmiany? Wszystkie osoby. Kurwo. Sorry, że tak brzydko. To jest taka super nowoczesna łódź. No przecież pojebało ich, no. Do piechoty z 2 bazuk. No macie wy... Kurde... cośkolwiek. Co wy macie? Chcesz spróbować? Jezu, nie wierzę. Jak to spolszczenie w ogóle przeszło jakieś tam... Przecież to też musi przejść jakąś kurde cenzurę jakąś. Ktoś musi tego posłuchać. Wyłapać błędy, że to się nadaje. Że to w ogóle można takie coś. Jakim cudem ktoś posłuchał tego spolszczenia i powiedział: to jest to. To jest spolszczenie na miarę naszych możliwości. Jest to do mnie niemałą tajemnicą. Dobre. Dobry bicior. Targa jelito jak skurwol. Jak dysz w gardle, ja. Co z tym jest? Mój gadkę piętą, bo... Przepraszam, mi się już drzepysk, bo już troszkę późno. Ja się dzisiaj trochę nabiegałem, nałaziłem. Siema Rewoner. I tak mnie już zwolna tutaj, prawda, zmęczenie. Całe te. Teraz Coś chciałeś powiedzieć?
To była najgenialniejsza obstawa mostu, jaką można było zrobić. No nie mówcie, że nie. Picobello. 10 out of 10. Jestem pod wrażeniem. Ty w koszuli będziesz żałował, że jeszcze żyjesz. No przecież obłąkani. Jak nic. Jebnie. O tak, uwielbiam zapach Primacord Plus o poranku. Gdzie teraz? Naprawdę zabawny z ciebie Mi się facet, przypomina Kasper. Po prostu umieram ze Primacord. śmiechu. Ostatnia wieża jest Jak na się północny w tą wschód grę od ciebie. grało Rusz i on się, gadał w rozstawiają postala. patrole w twojej okolicy. A, mój klawikord. Z Wehrmachtu. Mieli podobne kaski, jak obecnie ma niemieckie wojsko, które są rozwojową wersją tych, co miał Wehrmacht. A, mój klawikord. Czemu się cieszysz na majówkę, jak ty i tak nie pracujesz poza streamem i robisz w sumie to samo cały czas, nieważne jaki dzień? Ale co to ma? Nie widzę tak jakby konotacji. A jak ktoś na przykład pracuje na magazynie w Tesco, to nie robi codziennie to samo? W każdy dzień? Cały czas? 5 dni w tygodniu? Czasem nawet 6? Bo nie rozumiem, o co chodzi w ogóle. To ja się nie mogę na majówkę cieszyć, bo streamuję. To ciekawa teoria. Nie powiem. Nie dalej harujesz. No to przecież mam wolne dzisiaj. Ja dzisiaj nie będę streamował. W sensie dzisiaj we wtorek. Ale ja zacząłem streama w poniedziałek. Więc jedna ciągłość. A dzisiaj nie robię. Idę na grillka i mam wolne. Jak Pan Bóg w majówkę przykazał. Który taki... O 9 na Nvidia co się dzieje. Nie no, Nvidia muszę zrobić, ale to jest fucha. Nvidia muszę, bo potem nie będę miał kiedy zrobić. Tam jest! Jak to? Siema Kicej. Chyba swędzą uszy, jak jest tak ciepło od słuchawek.
Siema Kezigo. Siema The Bombadil. Kurwa jego mać, jak mnie to denerwuje. Jak on stamtąd niby... No typ na szczelca wyborowego, kurde. Z karabinem bez lunety. Serio. No i tyle. Brać go! Co? To gdzie? Będziesz żałował? Morda tam. Nie. Już jesteś mój! Nie podskoczysz mi! W porządku? Wszystko w porządku? Aha! To ty! Tak, wszystko w porządku. Co ma być nie w porządku? To powinno załatwić sprawę. Skończyliśmy z tym? Poczekaj chwilę. Dziwne, ale sygnał wciąż jest zagłuszany. Crow musi mieć gdzieś zapasowy nadajnik. Czekaj. Namierzam. Jest na zachód od ciebie. Zamontowali przenośne urządzenie na frachtowcu. Co za przezorni ludzie. Niewiarygodne. Ja pierdzielę, ta zmiana tego co to jest. Co to było? Po wejściu na statek umieść materiał wybuchowy na cysternie. To powinno załatwić sprawę. Jest silnie strzeżony, ale powinienem sobie poradzić. To się sfodowałem. Dobra, ja tu sobie skończę nagrywanie na YouTubka, bo ten odcinek wyjdzie, kurde, z 3 godziny. Także tutaj zakończę, dziękuję za uwagę. Uprasza się o zostawienie łapki w górę i tam sub i dzwoneczek. I kolejny już będzie raczej ostatnim, także pszt.